le parti bonapartiste, à Joseph Bonaparte. Et toi, vieillard, aussi, tu viens dans le champ clos, où la plume combat, où l'encre coule à flot, jeté aux factions, disputant la puissance, en forme de cartel, un acte de naissance. À travers les grands noms, refrain de nos débats, ton nom mystérieux est prononcé tout bas. Quelque agitateur, rallié pour détruire, soldatesque, sans frein qu'on rugit de conduire, qu'étant partout un chef pour détrôner un roi, de refus en refus sont tombés jusqu'à toi. Mais le jeu en est plus, et le nain de sa race dormirait aisément blotti dans ses cuirasses. Tous ses parents obscurs, frères, sœurs et neveux, qui pour son héritage osent former des vœux, de l'astre impérial satellite sans nombre, depuis qu'il s'est éteint sont retombés dans l'ombre. L'orphelin dans l'exil n'a qu'un moment langui. Sur le chêne abattu, le vent frappa le gui. L'Empire, dont la chute a fait trembler l'épaule, pour vestige ici-bas n'a laissé que 2 saules. L'un, qui brûle au midi le cimoun étouffant, l'autre, pendant au nord sur un tombeau d'enfant. Bonaparte, où trouver dans ta biographie, à côté de ce nom, rien qui le justifie. Ton glorieux aîné, dans ses obscurs cadets, vit 10 ans une tache au velours de son dais. Il les brodait en vin d'or sur chaque couture. Sous leur habit de prince, on flairait la roture. Lorsque, du nord au sud, le pontife des camps, les sacrés rois d'un jour sur les trônes vacants, de l'orgueil fraternel, leur vanité complice, se courbaient à ses pieds sous un brillant cilice. À l'hommage des cours, le dédaigneux vainqueur, il jetait en passant, comme ce dieu moqueur, qui livre dans l'Asie aux prières publiques ses excréments divins, façonnés en reliques. Tel le sabre adoré des héros osmanlis, découpe aux icoglans le monde en pachalique, tel secouant la peau du lion de Némée, Hercule en fait tomber tout un peuple pygmée. Malheur au potentat créé par son dédain, s'il l'offensait d'un mot, d'un geste, soudain, rap qu'aurait châtié la majesté vassale. Et quand ses éperons résonnaient dans la salle, sous son manteau de roi, le coupable suait, tremblant comme un pacha surpris par le muet. Quel ennui t'étouffait dans l'escurial sombre. Sur ton lit sans sommeil, tu croyais voir dans l'ombre flamboyer le poignard et l'œil d'un guérilla. Et puis, fermant les yeux, tu revoyais, hélas, les montagnes dont l'air enivre la poitrine, la plaine sablonneuse et la roche marine, où, sans prévoir du sort les écueils inconnus, enfant insoucieux, tu bondissais pieds nus. Aussi, quand Dieu brisa l'idole chancelante, vite tu secouas ta couronne brûlante. Que dis-je? Grâce à toi, le monde révolté, quelques jours plus tôt, data sa liberté. Ouais, l'aigle impérial, harcelé dans son air, se débattait encore pour saisir un tonnerre. Les barbares, tremblant de profaner Paris, s'arrêtaient sous ses murs, fascinés et surpris. Hein, dépouillant un rôle écrasant pour ta taille, par un sauve qui peut, tu cèdes à la bataille. Et c'est toi qui voudrais déployer pour drapeau la redingote grise et le petit chapeau. Non, la gloire pour toi n'eut jamais de baptême. Non, Joseph, tu n'es pas Bonaparte. Et quand même, il reviendrait gigantesque, celui devant qui peuple, roi, empereur, tout a fui. Quand même du tombeau le nouvel encelade bondirait, et des cieux tenteraient l'escalade. Pense-t-on qu'à la soif de l'aigle renaissant, la France promettait y relivrer son sang? Ô vous qui l'adorez, tribun dans la colère, salue mon nom du roi dans le club populaire. C'est alors qu'il faudrait hurler le désespoir, sur le tableau des droits jeter un voile noir, et se taire ou trembler de sa main colossale, qui de Saint-Cloud jadis a balayé la salle. Il vous briserait, vous et vos tréteaux forts, et vous regretteriez la baïonnette au rein, ces bourreaux paternels dont le glissoir talonne
l'émeute pour Sourgnac autour de la colonne. Vous qui crachez l'injure au mitrailleur en froc, avez-vous oublié que l'homme de Saint-Roch, flétri d'un souvenir qu'aucun exploit n'efface, à son début sanglant nous apparut en face, on se paraît qu'au jour des sanglants désespoirs, le canon blasonna d'hiéroglyphes noirs. Distinguez-vous quel mot est gravé sur la pierre? Charles ou Napoléon? Juillet ou Vendémiaire? Quelle heure espérez-vous, quand vous creusez hardi, fond de 93 avec 1810? À vos yeux, si Brutus vous a soufflé son âme, la race de Tarquin est une race infâme. Crachez donc sur sa cendre abandonnée au vent. Votez des échafauds à ses restes vivants, qu'ils meurent abreuvés de lente agonie, et qu'on les traîne morts au vert d'hégémonie. C'est peu, ressusciter contre des noms maudits, les lois dont le blasphème était frappé jadis. Mutilés par le fer, brûlés par les acides, la bouche qui vomit les sons liberticides. Car si l'on évoquait l'ombre du soldat roi, la liberté féconde avorterait d'effroi. Mais il dort sans réveil, le géant de l'Empire. L'Anglais a bien cloué le cercueil du vampire. Qu'on n'oppose donc plus sur d'antiques penons, l'aigle à la fleur de lys et des noms à des noms. La science héraldique est éteinte, et la France, en vieillissant, confond dans son indifférence sa race tricolore et ses blancs souverains, l'huile de Notre-Dame et l'ampoule de Reims. Mais que fais-je? Et pourquoi? Sur un bruit populaire, traînait devant ma barre un homme consulaire qui, sans doute, ignorant le factum publié, oublieux des partis, s'en croyait oublié. Heureux colon, semblable au pasteur de Virgile, tu couronnes de fleurs tes pénates d'argile. Dans un riche désert que peuple à la fois les révolutions et la haine des rois, tranquille au bord des mers, comme une écume immonde, tu repousses du pied le bruit de l'ancien monde. Ici, frappant chez toi, les partis pèlerins, pour leur pavois désert quêtent des souverains. Insensé, réponds-tu, quel espoir vous anime? Pourquoi dans son jardin troublé, Abdolonoïm? La couronne avant l'âge a blanchi mes cheveux. J'en connais trop le poids. Il suffit à mes vœux que mon pré soit en fleurs et que mon champ jaunisse. Peuple qui m'en dit des rois, Dieu vous bénisse.